Xa sisebenza ngeqondo u-E obizwa ngokuba acute angle. Masiqale kuqala sichaze ukuba liqondo elinjani eli. Liqondo eliphakathi kuka-0 no-90. Loo nto ithethe ukuba likhulu kuno-0 kodwa lincinci kuno-90. Apha sinikwe ulwahlulo lwamacala athile kusetyenziswa iqondo u-E. Sino-sin E olingana no-5 ohlulwahlulwe ngengcambu ka-41. Sakugqiba sibe no-cot E olingana no-8 ohlulwahlulwe ngo-10. Fumana ulwahlulo lwamacala alonxantathu ngezinye iindlela ezine. Kwakhona sinikezwe unxantathu wethu okhethekileyo onala kona ineqondo elingu-90. Into esiza kuqala siyibhale, siza kuqala sibhale usokathowa wethu ngoba uyasixelela ukuba ulwahlulo lwamacala wethu silufumana kanjani. Masiqale senze usayin E. Usayin weqondo u-E ulingana nelaa cala u-E avulekela ngakulo. Masilibhale ke elaa cala ngoba libizwa ngoba opposite. Elaa cala lingu-5. Aze ahlulwahlulwe ngelaa cala limelene neqondo lethu elingu-90. Elaa cala lide ke ukutsho, eli cala liyingcambu ka-41. Loo nto ithethe ukuba sizoba nosayin weqondo lethu u-E olingana no-5 ohlulwahlulwe ngengcambu ka-41. Le nto besesiyinikiwe phaa kulaa mqolo ungentla, kodwa nje le nto ifuna ubonisa ukuba ngenene iyinyani laa nto siyinikiweyo. Masenze olunye ulwahlulo lwamanye amacala. Ngoku masisebenzise bani? Ukuba senza ucosec weqondo u-E, siyayazi ukuba ucosec weqondo u-E ufana nokuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngosin weqondo u-E. Loo nto ithethe ukuba amacala wethu aza kuguqulana. Eli lide icala liza kuba ngentla, eli icala iqondo lethu u-E avulekela ngakulo lingu-5 liza kuba ngezantsi. Masiphinde kwakhona siqhubekeke. Masenzeni ucos weqondo u-E. Xa sisenza ucos weqondo u-E sizawujonga kuqala phaa kusokathowa wethu. Siyabona ukuba ukha uyasixelela ukuba ngawaphi la macala athi asetyenziswe ukuze sifumane olu lwahlulo lweqondo u-E xa sisebenzisa ucos. Sizoba neli cala iqondo lethu u-E lisecaleni kwalo. Eli cala liza kuba ngentla. Sakugqiba ngezantsi sibe neli cala lihlala limelene neqondo lethu u-90. Loo nto ithethe ukuba ngezantsi sizokuba nengcambu ka-41. Ngasentla sizokuba nelaa cala lisecaleni kuka-E, kodwa lingelilo elaa cala lide. Loo nto ithethe ukuba sithetha ngeli cala lilapha ezantsi. Ithi ndilibhale bahlobo bam ukuze silibone. Kodwa ubuyaqaphela apha asinikwanga umlinganiso weli cala lingezantsi. Sibekelwe nje u-A. Sizamshiya enjalo ke u-A. Sakugqiba sithi ucos weqondo u-E ulingana no-A ohlulwahlulwe ngengcambu ka-41. Masiqhubekeke. Siza kuthi senze usec ka-E. Siyayazi ukuba usec uyafana nokuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngocos weqondo u-E. Loo nto ithethe ukuba kwakhona amacala wethu ayaguqulana. Loo nto ithethe ukuba sizokuba no-cos weqondo u-E olingana nengcambu ka-41 ehlulwahlulwe ngu-A. Masenzeni utangent. Itangent yeqondo lethu u-E iza kulingana nelaa cala u-E avulekela ngakulo. Siyalibona naliya lingu-5, eli cala lingu-FD. Sakugqiba sihlulahlule ngeli cala liyinxalenye yeqondo lethu u-E. Loo nto ithethe ukuba kwakhona sisebenzisa u-A lo singamaziyo. Singakwazi ukuba sifumane u-A ukuba ngubani na, ngoba sinikiwe phaa phezulu ukuba ucot E ulingana nabani. Okokuqala masimenze ngokwethu ucot E. Siyayazi ukuba ucot E uyafana nokuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngotan E. Loo nto ithethe ukuba ulwahlulo lwamacala wethu luyaguqulana. Loo nto ithethe ukuba ucot weqondo lwethu u-E ulingana no-A ohlulwahlulwe ngo-5. Sinikiwe phaa phezulu ukuba Esi sibalo, okanye olu lwahlulo, lulingana no-8 ohlulwa-hlulwe ngo-10. Loo nto ithetha ukuba sinomlinganiso esingathi sisebenze ngawo ukuze sisombulule u-a ukuba ngubani. Masibhale ngolu hlobo, u-a ohlulwa-hlulwe ngo-5 ulingana no-8 ohlulwa-hlulwe ngo-10. Siyabona ukuba sinomlinganiso esinokuthi sikwazi ukuwusombulula ukuze sifumane u-a kakuhle, u-a ke ngamanye amagama, sizawukwazi ukufumana zonke ezinye izibalo sizenze apha ngasentla. Sino-a ohlulwa-hlulwe ngo-5 uyalingana nobani? Siyayazi ukuba njengoba sino-8 phaa phezulu, ku-8 uyangena u-2, ungena kane. Sizoba no-4 ohlulwa-hlulwe, siyamazi ukuba kwakhona u-2 uyangena ku-10, ungena kahlanu. Loo nto ithetha ukuba sizokuba no-4 ohlulwa-hlulwe ngo-5. Ukuba ke ngoku sithi senze u-a alingane nalo mlinganiso, simsuse laa 5 uphaa ngezantsi, siza kuba no-a olingana no-4 ohlulwa-hlulwe ngo-5 waphindaphindwa ngo-5, ngoba siza kuthi siphindaphinde ngo-5 macala omabini ukuze asuke laa 5. Loo nto izokusinika u-a olingana no-4. Loo nto ithethe ukuba singakwazi ukuthi sibhale izibalo zethu zonke, silungise zonke ezaa ndawo bezino-a sizifakele u-4, ngoba siyayazi ukuba ngoku u-a wethu ngu-4. Sizoba no-cot olingana no-4 ohlulwa-hlulwe ngo-5, sibe no-tangent ka-e olingana no-5 ohlulwa-hlulwe ngo-4, sibe no-cos ka-e olingana no-4 ohlulwa-hlulwe ngengcambu ka-41. Sizofakelela kuzo zonke ezi zibalo besizenzile, sifakelele inani lethu okanye umlinganiso ka-a wethu. Usec weqondo lethu u-e naye uzolingana nengcambu 41 ehlulwa-hlulwe ngo-4. Singathi siqinisekise kuqala ukuba u-a lo wethu ungu-4 na, okanye sijonge ukuba ingaba eli nani silifumeneyo okanye lo mlinganiso liyavumelana nomgaqo wethu esimthandayo obizwa ngokuba Pythagoras theorem. Masizame ukujonga ke bahlobo bam. Into yokuqala esiyaziyo, sazi ukuba la macala amabini mafutshane xa uwanyusa ngo-2 uze uwadibanise kufuneka alingane nelaa cala lide. Loo nto ithethe ukuba siza kujonga ukuba ingaba u-4 onyuswe ngo-2 wadityaniswa no-5 onyuswe ngo-2 uyalingana na nengcambu ka-41 enyuswe ngo-2. Sizokuba no-16 odityaniswe no-25. Siyayazi ukuba u-16 odityaniswe no-25 ulingana nabani? Siyamazi ukuba ulingana no-41. Yaye siyayazi ukuba ingcambu ka-41 enyuswe ngo-2 ilingana no-41. Loo nto ithethe ukuba ngasekhohlo sino-41 olingana no-41 ngasekunene. Le nto ithethe ukuba umlinganiso wethu ka-a uyavumelana nomgaqo wethu. Enkosi.